Global Window leading the way. Aji ami khan yate Dimapur Airport te ahina ase, aro aji huna hisab to Dimapur Airport laga surrounding area entry bani jungle fire chutu ekta ulaise, aro etu jui tu dangor hoi kena naja homoi te Dimapur Fire Brigade khan ahi kena etu jui tu mutai dise koina ami khan huni paise. Dimapur Airport la authority officials khan ke ami khan contact kuri saise, hoile bi bishi manu para etu la jui kenika ulaise etu la aware thaka nai. Aro ami khan takhan laga director ke bi kotha kuribole try kurise, hoile bi contact kuribo para nai. Ahibi ami khan etu jui tu kuntu jaga te ulaise, kenika ulaise, ami khan jai na sai sabo. To aji 2 baje adha nishina te jui ula area tu etu ase. Kun para jui lagai dise, etu khobor pa nai. Hoile bi etu dusra para jui jola nohoi, manu kunba para jolai dia laga hati hobo naki koina bhabi ase. Etia mati tu bi bishi gorom ase, hoile bi Dimapur Fire Brigade laga team khan para bishi joldi immediately respond kurina, react kuri kena takhan ahi kena jui tu mutai dia para dangor spread kurina ja nai. Ephale ghurai kena saile ARDC Assam Rifle transit camp ase. Aro ephale age jaile 300 to 400 meter jai kena ami khan airport tu ase. Ami khan etia winter time ase. Almost ghas khan hobi, leaves khan hobi, almost dried hoina ase. To etu jui tu thik time te immediately mutai dia nai koile dangor bi spread hoina jabole thakise. Hoile bi all credit goes to Dimapur Fire Department. Takhan immediate respond kurina react kura para jui tu dangor spread kurina ja nai koina ami khan khobor pai ase. So in future, ami khan sob manu para enika khan kam mistake para bi manu kunba para kuri kena thakile nokurile bishi bhal. Moi ase Sangam Aier. Keep watching Global Window.